Croeso i Darllen y Dolig, cyfnewid llyfrau nadoligaidd rhwng Cymru a'r byd. Ac yma ar ran Cyfnewidfa Cymru, llenyddiaeth ar draws Ffiniau, yma Mercator Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Mi hoffwn i ddiolch i ddechrau i'r Eisteddfod am y cyfle i gyflwyno'r sesiwn yma fel rhan o Advent Amgen 2020. Elin Haf Griffith Jones di'n enw i, ac hefo fy nghydweithwraig Carrie Lake, mi fyddwn ni'n treulio awr fach nesaf yma rwan yn sgwrsio fo'n panelwyr ni am lyfrau nadoligaidd i blant yma yng Nghymru ac mewn ieithoedd a gwledydd eraill. Ac yn dysgu chydig o bosib hefyd am arferion nadoligaidd hen a newydd a'r lle llyfrau plant yn yr wyl. Ie, a cyn i ni groesawu'r panel, hoffwn ddweud gair byr am y droddiad sydd newydd ei gyhoeddi ac sydd ar gael ar wefan Cyngor Llyfrau Cymru ac ar wefan Cyfnewidfa Cymru. Enw'r adroddiad yw Rhyngwladoli profiadau darllen i blant a phobl ifanc yn Gymraeg, ac mae'n ffrwyth prosiect rhwng Cyfnewidfa Cymru, llenyddiaeth ar draws Ffiniau a'r Cyngor Llyfrau o dan nawdd y Cyngor Prydeinig yng Nghymru. Mae'r adroddiad yn trafod rhai o'r heriau sydd gan fod cynllunio'r gyfieithiadau Cymraeg sydd yn dod o ieithoedd heblaw Saesneg am gordybyniaeth ar gyfieithiadau o'r Saesneg. Ac mae hefyd yn cynnig atebion ar ffurf canllaw o'r enw cyswllt cyfieithu. Felly gobeithio yn sgil yr adroddiad, y sesiwn y gynhalion ni yn Eisteddfod Amgen o'r enw Darllen y Byd, gyda ffynelwyr yn argymell teitlau o 10 wahanol ieithoedd a'r sesiwn hon heddiw, y gwelwn ni weddnewidiad a bod llyfrau Cymraeg ar gael i blant a darllenwyr ifanc yn llyfrau Cymraeg gwreiddiol, cyfieithiadau ac addasiadau o'r Saesneg ac o ieithoedd eraill yn ogystal. Wel, diolch Carrie. Yn panelwyr ni heddiw ydy Levi Griffith o wasg y Lolfa, Myrddin Ap Dafydd o wasg Carreg Gwalch ac wrth gwrs yr Archdderwydd, Marta Listefnig, sydd yn academydd ac yn gyfieithydd llenyddol ac newydd gyfieithu llyfr glas Nebo i'r Pwyleg, a mae'r llyfr newydd ymddangos rwan. Sian Melangell Dafydd, sydd yn academydd ac yn gyfieithydd ac yn fardd ac yn awdur, a'i llyfr hi Philo wedi ymddangos eleni ar silff lyfrau Cyfnewidfa Cymru, a Marion Lyffler, sydd yn darlithydd ym Mhrifysgol Caerdydd y maes hanes, ac wrth gwrs yn darllenydd brwd iawn, nid yn unig yn Gymraeg ac yn Saesneg, ond yn ei iaith wreiddiol gyntaf hi, sef Almaeneg. Croeso mawr i chi gyd. Ond i ddechrau, gai droi at Carrie, rwy ti wedi dewis llyfr nadoligaidd i gyflwyno i'n panel ni heddiw, a pa lyfr ydy dy ddewis di? Wel, pan o'n i'n meddwl am lyfr ar gyfer y sesiwn, nath un llyfr o'n plentyndod i neidio allan yn syth. Llyfr sydd am y Nadolig wrth gwrs, ond sydd am y Nadolig gormod, sef Nadolig bob dydd gan Christopher Meredith. Mae rhannu'n sgrin yn gyflym nawr, i chi cael gweld. So dyma lyfr llawn hiwmor gyda lluniau dynamig a doniol iawn gan Chris Glynn, sydd yn dangos y bachgen bach Berwyn Alwyn Emlyn, y bachgen mwyaf barus yn y byd. A dyma'r stori o'r Nadolig mwyaf barus a gafodd Berwyn yn ei holl fywyd barus i gyd. Ar fore Nadolig mae Berwyn yn rhwygo trwy Anrhegion yn yr hosan wrth droed ei wely ac yn gweiddi rwysiau rhagor cyn byrlymu lawr y grisiau ac ymosod ar y presenter ar y soffa. Wrth gwrs, ar ôl agor pob anrheg, mae'n gweiddi beth sydd i fwyta ac yn taclo'r twrci a'r cinno a'r pwdin jeli. Ac fel i ni gyd yn neud ar ddiwedd i Nadolig, mae Berwyn yn edrych am un anrheg fach arall. Mae'n rhaid bod un ar ôl, meddai. A dyma fe. O dan y goeden, reit yn y cornel, mae'n darganfod anrheg fach, heb enw arni, botel fach werdd a chorcyn bach brown yn sownd iddi. Heb os, mae Berwyn yn agor y botel, a dyma ddyn bach coch, maent ei fus bach yn codi mewn niwl o'r botel. A dyma fe fyna, yr genie, yn cynnig un dymuniad i Berwyn, y bachgen mwyaf barus y byd. Dim ond un,
Mae pawb yn cael 3 dymuniad yn y straeon, meddai Berwyn. Na, dim siawns gwboi yw'r ateb o'r geni. Felly mae Berwyn yn dymuno iddo fod yn ddydd Nadolig bob dydd. Mae'r geni yn diflannu. Mae'r geni'n diflannu a dyma hi'n amser i Berwyn fynd i'r gwely. Ac yna bob dydd mae Berwyn yn cael ail fyw dydd Nadolig, gyda presantau newydd bob dydd, cino Nadolig bob dydd, a bob nos mae'n breuddwydio am bwdinau Nadolig. Y noson gyntaf, mae'r pwdin Nadolig mor fawr ar tŷ. Y noson wedyn, mae'r pwdin mor fawr a 2 dŷ. Dwi'n cofio mwynhau darllen y rhestru o'n rhegion Berwyn ar gyfer bob dydd, a darllen allan yn uchel y rhestru sy'n odli, sy'n cyfleu'r ailadrodd sydd yn digwydd dydd ar ôl dydd yn y llyfr. Mae'r anrhegion ei hun yn newid, ond mae'r rhestr yn teimlo'r un fath. Dwi'n dychmygu mai dyma sut mae nifer o rieni'n teimlo ar ddydd Nadolig. Roedd Berwyn yn hapus ar y dechrau. Tan y 99fed nos, pan gafodd Berwyn hunllef am y pwdin Nadolig. Roedd un o'r pwdinau mor fawr â 99 o dau. Roedd ganddo dannedd a chlogyn Dracula, a chyllell a fforc enfawr ac yn bygwyth, rwy'n mynd i dy fwyta di, Berwyn Alwyn Emlyn. Y bore wedyn, mae Berwyn yn chwalu a thwrio trwy'r pentyrau enfawr o anrhegion a'r papurach a rhebannau o'r wythnosau o Dolig gynt, mwyn dod o hyd i'r un anrheg fach heb ei agor. A dyma'r geni fach werdd yn dychwelyd mwyn i Berwyn cael gwneud un dymuniad arall i ddadwneud ei ddymuniad cyntaf. A dyma fe'n dychwelyd yn ôl i'r noson Nadolig 100 diwrnod yn ôl, i'r tŷ yn ôl i'w drefan wreiddiol, gyda'i set o anrhegion gwreiddiol, a'i rieni'n dweud wrtho ei fod yn amser gwely. Ac mae Berwyn tro hwn yn fodlon iawn gan ei fod wedi cael 100 o Nadoligau, ac mae hynny'n gallu fod yn flynedig iawn. Dyma lyfr nes i fwynhau ail ddarllen ar gyfer y sesiwn, ac mae perthnasedd y llyfr yn parhau i deddu wrth gwrs gyda'r llu o'n rhegion ni'n cyfnewid. Ond rwy'n teimlo bod e'n mwy berthnasol mewn ffordd eleni wrth i ni baratoi'n Nadolig go wahanol, a gan ein bod ni'n fwy ymwybodol o arwyddocad, yr wyl, efallai pa mor arbennig mae'r diwrnod a chael dathlu gyda'n teuluoedd, gydag ambell i bresant, dwi'n siŵr. Diolch, Ceri. Cyn i fi droi rwan at Lefi, at ei ddewis o lyfrau Nadolig, ac yn amlwg, swn i'm yn synnu os ydy Lefi wedi dewis llyfrau wedi cyhoeddi gan y Lolfa, achos un o'r pethau pwysig wrth i ni feddwl ynglyn â rhyngwladoli profiadau darllen i blant a bobl ifanc drwy gyfieithu o ieithoedd heblaw Saesneg i'r Gymraeg, ydy, da ni hefyd eisiau gweld cyfleoedd i lyfrau gwreiddiol yn yr iaith Gymraeg gael i cyfieithu a'i cyhoeddi mewn i ieithoedd eraill ar draws y byd ac yn enwedig yma yn Ewrop. Felly gobeithio wrth i ni bwrw mlaen efo'r cynllun sydd yn deillio o'r adroddiad yma, y gwelwn ni rei o lyfrau'r Lolfa, Carreg Gwalch a'r cyhoeddwyr eraill yn cyrraedd marchnadoedd newydd mewn ieithoedd eraill. Felly Lefi, beth ydy dy ddewis o lyfrau Nadoligaidd di? Diolch am y cyflwyniad. A dwi'n edrych ymlaen i weld yr adroddiad, a mae'n ddifyr i weld hyn. A wneud i ddim syni fi'n gweud, fel ti'n siŵr fod yn cytuno, bod y sefyllfa o ran addasiadau yn broblem sy'n Myrddin yn cytuno fyd. Y broblem fwyaf dyn ni yw dim ond cyfieithiadau o Saesneg sy'n cael ei wneud, a maen nhw'n cymryd lot lle blaenllaw yn yr holl gyhoeddi sy'n digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd. Felly dyna pam i ni fel cyhoeddwyr ar hyn o bryd dim ond yn cyhoeddi llyfrau gwreiddiol gan awduron ac artistiaid o Gymru. Felly, falle bod ti yn trio gweithio fi i'r maes yma, byddwn ni'n ddiddorol i allu trafod ymhellach. Ond, falle ddim yn syni bod fi yn mynd i sôn am artistiaid Cymreig a llyfrau Cymreig, a falle pwysleisio'r cyfoeth o artistiaid ac awduron sydd gyda ni. A falle na i ymddehiro bod fi ddim yn gallu meddwl yn lyfr cwbl Nadoligaidd, a bod fi ddim yn berson Nadolig, Elen, i fod yn onest. Well da fi ddarllen Asterix a cael ffeit gyda'r Rhufeiniaid
na darllen rhywbeth nadoligaidd. Ond hefyd y pethau dwi ar hyd y mywyd wedi darllen pethau o'n i'n cael ei nghyflwyno ar y Cadwgan yn enghraifft o beth cynnar lolfa sy'n gofiadwy iawn i fi o gyfnod cynnar. Ond dwi wedi dewis, o'n i'n newis sbon gan Hiwaron yn enw Ble Mae Boc am byd y chwedlau. Gary Lake has started screen share. Y rheswm dwi wedi dewis hwn ydy, wel mae'n brosiect o'n i wedi gwneud gyda Hiwaron 45 mlynedd yn ôl oedd sefydlu comic Cymraeg newydd sbon, cwbl wreiddiol o'r enw Mellten. A hwn oedd un o'r uchafbwyntiau i fi bob tro oedd gweld safon yr celf a'r manylder yr cartwnau gwbl anhygoel oedd Hiwaron yn gallu gwneud. A oedd e'n ddyddiau ar ddyddiau o waith i wneud un cartŵn. Oedd e'n dilyn felly'r math o gyhoeddiad. A gafodd Wiz Wally yn Saesneg oedd yn cael ei wneud, lle pobl chi'n cael ffindio boc y ddraig fach. A os edrych ar y llun, dwi'n yn gweld chi'n ffindio fe, ond mae'n rhywbeth sydd allwch chi bori ar luniau fel hyn am hydoedd. Hyd yn oed os chi yn blentyn neu os chi'n oedolyn, mae'r safon a mae'r deunydd yn wefreiddiol. A beth dwi'n hefyd yn licio ynglyn â'r llyfr yma ydy bod e'n gyflwyniad yn wrth y deilwnged gan Hyw i y byd llyfrau Cymraeg a byd chwedlau Cymreig. Mae fe gyd yn hyrwyddo ac yn addysgu plant am ein chwedlau ni, y byd. Hynny yw, mae yna bethau yn y tylwyth teg fan hyn, chi weld. Mabinogi, pob math o bethau, pob un o'n nhw yn rhyw fath o deilwnged i'r hyn o fe wedi cael ei ddysgu fel plentyn ac a'i hoffter o chwedlau a'r bywyd a'r celf oedd yn gallu greu trwyddyn nhw. A mae yna un dudalen, dwi'n gweld sy'n hwnna gyda ti, yr un parti llyfrau Cymru, lle mae'n dangos cymeriadau o bob cyfres oedd e'n gallu meddwl amdanyn nhw, o Mr Urdd i Super Ted i Rwdlan, a Sally Mali, mae fe gyd yn anhygoel, chi'n gorfod ffindio'r cymeriadau yma o fyd darllen Cymreig. Dyna pam dwi wrth y modd gyda'r llyfr yma. Fi oedd y cyntaf Ble Mae Boc i hun yn anhygoel o boblogaidd. A lle ddim ond edrych mlaen am yr ymateb i hwn. Ac o posibilrwydd bydde pobl tu hwnt i Gymru yn gallu dod i ddysgu ac i werthfawrogi y safon o gelf ac o lyfrau sydd ni'n gallu creu o roed ymdrech anferth fel Mhew wedi wneud gyda Mellten a nawr gyda y llyfr yma. So dwi'n gobeithio newch chi fwynhau hwn. Un arall dwi eisiau cyfeirio ato fe ydy cyfresu dyn ni wedi bod yn wneud. Dyn ni sawl cyfres eitha gwreiddiol. A un o'n nhw eto sydd dangos safon celf ardderchog. Lle mae John Lund wedi cydweithio gyda Mary Wyn James ar gyfres Na Nel, lle mae yna rhyw 90 o lyfrau wedi cael ei wneud erbyn hyn yn y gyfres. A mae yna ddau nhw'n benodol am Nadolig. Mae yna 2 stori ym mhob un. Un ohonyn nhw ynglyn â Siôn Corn a datgelu am Siôn Corn, falle rhywbeth fydde Carwyn Jones a'r awdures yn gallu rhannu profiadau ynglyn â nhw. Ond fel welwch chi'r celf o'r llawr yna, mae rhywbeth hoffus iawn a llawn hiwmor yn y llyfr yma. A mae'n beth byr hylaw, dwi'n meddwl sy'n apelio i blant 7 i 9 oed. A mae'n wedi bod yn hynod llwyddiannus. Felly dyna 2 lyfr, falle yn cynrychioli rhai o'r pethau dwi'n falch ohonyn nhw fel cyhoeddwr, a licen i allu rhannu nhw a gobeithio gweld gwerthiant iddyn nhw yn ystod blynyddoedd nesaf. O gwych, diolch Lefi. 2 ddewis arbennig yn fanna. Un sydd yn benodol iawn Gymreig yn y gyfres Boc, ac wedyn llyfr Na Nel a chyfres Na Nel sydd fyddwn ni'n tybio'n eitha rhwydd
i'w throsglwyddo i gyd-destynau eraill, a falle bod ni'n gweld yn gyffredinol bod yna brinder llyfrau lle merch fach ydy'r arwr fel petai, ac mae moeseg Nel yn gallu bod chydig bach yn sigledig ar adegau, dwi'n meddwl, hefyd. Dydy hi ddim yr hogan dda bob tro, nadi. Mae hi'n gallu gwneud ambell dro gwael efo'i ffrindiau bob yn hyn a hyn. Ond unwaith eto, mae'n wych meddwl ynglyn â cyfresu, dwi'n credu, hefyd, wrth feddwl am gyhoeddwyr mewn ieithoedd eraill. Hynny ydi, fel cyhoeddwyr eich hunan, da chi'n falle'n gallu meddwl, ydy hi o fynd i'r drafferth o gyfieithu, yn enwedig o iaith heblaw Saesneg felly, ydy hi'n werth wedyn meddwl ynglyn â chyfres ac ydy cyhoeddi cyfres yn fwy effeithiol na chyhoeddi un llyfr unigol. Gai droi at y ti rwan, Myrddin, a gofyn i chdi gyflwyno rei o dy ddewisiadau di ar gyfer y sesiwn heddiw, sydd yn cynnwys rhai llyfrau gwreiddiol Cymraeg a rhai addasiadau hefyd. Ie, diolch yn iawn Elin, a diolch yn cymryd rhan yn y sesiwn yma. Wel, mi gychwynnon ni efo'r rhyndidus ti newydd sôn amdano, sef yr awydd yma ymysg cyhoeddwyr i gynhyrchu cyfresu yna. A dwi wedi dewis cyfres Thomas Llygoden y Theatr. Da ni wedi dechrau cyhoeddi'r gyfres yma ers 3 blynedd. Mae Llygoden yn y theatr ydy Thomas, ac mae'n llygoden bach glen iawn, yn gymwynasgar iawn, sydd yn addas iawn ar gyfer yr adeg yma o'r flwyddyn. Ond wrth gwrs mae'r theatr wedi cael rhyw arwyddocad newydd eleni, dydy. Mae gen i ddywediad yn Gymraeg mor cyndloted a llygoden eglwys. Wel, mae cyndloted a llygoden theatr falle yn lawn mor addas ebyn heddiw. Beth bynnag, gweitha popeth sydd yn digwydd i Thomas, mae Thomas bob amser yn awyddus i helpu y cymeriadau eraill sydd yn y theatr. Mae yn helpu seren fyd enwog sydd yn y theatr. Mae gen antur hefo rhyw gath sydd yn y theatr yn y gyfrol sy'n allan eleni. Ond rhyw flwyddyn yn ôl, nathon ni y gyfrol yma, Thomas Llygoden y Theatr a'r Nadolig gorau erioed. Stori Caryl Parry-Jones a Craig Russell, maen nhw wedi dewis lleoli'r llygoden mewn theatr, a oherwydd mae'n debyg bod yna lawer o lygod mewn theatra, os bod nhw'n adeiladau helaeth, digon o gorneli tywyll, ac mae'r llygod yn cael llonydd. Does o neb yna drwy'r amser. Mae'r lluniau gan Leri Tecwyn. Mae Leri yn un o'n artistiaid ifanc dawnus ni yng Nghymru. Ac wir, dwi yn teimlo yn bod ni ar drothwy cyfnod lle fedrwn ni farchnata'n llyfrau Cymraeg a gwaith yn darllenwyr a'n dylunwyr ifanc dawnus ni ar lwyfan rhyngwladol. A mae Leri yn sicr yn un o'r rheini. Mae wedi gwneud sawl cyfrol i ni ar gyfres yma Thomas Llygoden y Theatr yn arbennig. Mae yna rhywbeth hudolus am ei lluniau hi o adeiladau, o strydoedd, o drefi, o dymhora, ond hefyd wrth bortreadu Thomas. Mae yna rhyw wreichionen gynnes yn llygad Thomas yn y cymeriad mae hi wedi ei greu ar y cyd a Caryl a Craig. Yn gryno iawn, Nadolig gorau erioed, pantomime sydd yn y theatr, ar ôl i'r dyrfa adael, mae yna lanast, mae yna fferins ar lawr, gwledd i'r llygod wrth gwrs, ond niwsans mawr i Mr Noel y gofalwr. Ond mae Thomas Llygoden y Theatr hefo'r galon fawr sgan y llygodau fach yma yn helpu Mr Noel. Wel, oes, mae'n stori dda, mae'n stori gynnes, mae'n stori nadoligaidd gymdeithasol fel tai, a mae'n addas iawn fel ein dweud.
ar gyfer y cyfnod yma. Dwi yn teimlo bod cyfresu a bod felly bod cael un gyfrol sydd ar thema nadoligaidd yn y gyfres, mae'n help i roi pecyn at ei gilydd. Dwi'n gweithio ar hyn o bryd wedi cael cyngor gwych iawn gan weisg Gwyddeleg yn Iwerddon rhyw flwyddyn yn ôl. Ac da ni'n gweithio ar sut i gyflwyno yn cyfresu am gwaith gwreiddiol ar gyfer y llwyfan rhyngwladol. Felly dwi'n edrych ymlaen yn arw iawn i weld yr adroddiad yma. Dwi'n meddwl bod o'n amserol iawn. Dwi'n meddwl bod gennym ni yr awduron a'r darllenwyr ar hyn o bryd, lle fedrwn ni bod yn hyderus iawn ar lwyfan rhyngwladol. Da ni wedi clywed am Huw Aron eisoes, wel, lle droi at y gyfrol yma sydd yn llaw i, sef Gwraig Huw Aron. Flwyddyn yn ôl, nath i greu cyfrol arbennig iawn, rhyw fath o almanac advent Cymraeg. Ar bob tudalen mae yna yr hyn oedden ni'n arfer weld, cyn dyddiau'r calendar siocled, be oedden ni'n weld falle yn y ffenestri hudolus yna, oedd yn y calendar. Ac mae gen i gwpled ar gyfer bob ffenest. A mae hwnna yn rhywbeth dwi'n siŵr fydda'n apelio yn sicr yn Ewropeaidd, beth bynnag. A wedyn, da ni yn y gorffennol wedi cyfieithu, wedi cydweithio gyda gweisg dramor. Yn ddiweddar mae gweisg o Iwerddon da ni wedi cydweithio. Mantais cydweithio efo gwasg yn Iwerddon ydy nad ydy'r llyfrau yna sy'n cael eu cyhoeddi'n Saesneg yn Iwerddon ddim yn cael eu gweld yn aml iawn ar dir mawr yn Ynys Prydain. Am resymau gwleidyddol yn aml iawn, dod i'r fasnach Wyddeleg falle ddim yn cael y math yna o sylw gan siopa llyfrau sydd wedi seilio yn Lloegr. Ond mae hyn o'r rhoi mantais i ni. Mae'n hawdd iawn mynd i ddilyn a chyfarfod y gweisg yna. A dyma un gyfres da ni wedi wneud gyda gwasg o Brian yn Nulyn, Hywcyn Hyd. Ac mae yna lyfr Nadolig, Hywcyn Hyd a'r Cracr Nadolig, ond mae cyfres, da ni wedi gwneud tair o gyfrola o'r gyfres yma. Ond unwaith eto, mae'n handi cael y bachiad yna o fewn cyfres bod yna un gyfrol nadoligaidd. O falle mae'r un nadoligaidd mwyaf rhyngwladol da ni wedi i chynhyrchu erioed ydy addasiad o gerdd enwog Clement C. Moore, Just the Night Before Christmas, ynda. Ac mae cyfieithiad Cymraeg, yr addasiad Cymraeg, un noswyl Nadolig. Dyma waith sydd wedi cael ei chyhoeddi ym mhob iaith ar draws y byd, mae'n debyg. Ond mi ddewises i ar gyfer y fersiwn Gymraeg addasu ar y cyd a gwasg o Swistir. Mae'r lluniau mor arbennig yn y gyfrol yma. Ac mae rhyw hyd Ewropeaidd i'r lluniau. Ac mae cyflwyno testun Cymraeg, cerdd sydd yn hynod adnabyddus ar draws y byd. Mi oedd hwnna'n briodas ddifyr iawn rhwng geiriau Cymraeg a lluniau o Swistir. Felly, oes mae'n bob math o bethau'n bosib, ac edrych ymlaen at y flwyddyn newydd, pan welwn ni falle mwy o spring yn posibiliadau yma i weisg Cymraeg hyrwyddo i gwaith ar lwyfan mwy rhyngwladol. Diolch yn fawr iawn, Myrddin. Dyna ddewisiadau addas iawn ac pob un ohonyn nhw yn
codi themau gwahanol o ran rhyngwladoli profiadau darllen a'r cyfnewid da ni'n gobeithio fydd yn cynyddu rhwng gweisg o Gymru a gweisg o wledydd eraill. Heb anghofio wrth gwrs mae rhai o'r bobl bwysica yn y broses yna hefyd ydy'r cyfieithwyr, y bobl sy'n gallu trosi o'r naill iaith i'r llall. Dwi'n mynd i ddewis llyfr bach rwan, ac enw fy llyfr i ydy Y Dref a Anghofiodd am y Nadolig, a dwi'n cofio darllen y llyfr yma, gafodd ei gyhoeddi'n Gymraeg yn y 70au. Does na ddim hyd yn oed enw gan y person addasodd i'r Saesneg nag person addasodd i Gymraeg ar y clawr. Felly dwi'm yn gwybod pwy addasodd Y Dref Anghofiodd am y Nadolig i'r Gymraeg, ond yn wreiddiol llyfr Swedeg ydy'r stori. Mae'n stori sydd yn gyfarwydd, dwi'n meddwl, mewn nifer o ieithoedd eraill, ac yn ddiweddar iawn, mae yna ffilm wedi gwneud ohoni, ond mae'r llyfr gwreiddiol yn mynd yn ôl i'r 60au. A pan o'n i'n darllen y llyfr yma yn 70au yn blentyn, o'n i ddim yn ymwybodol yn iawn bod o'n gyfieithiad. O'n i'm hyd yn oed yn cofio enw'r awdur chwaith, ond mi nath y syniad a'r teitl aros efo fi am ddegawdau. Ac yn y bôn, be di Y Dref Anghofiodd am y Nadolig ydy hanes tref benodol ymhellafion Norwy. A mae yna un peth nodedig iawn am bobl y dre yma, sef maen nhw gyd yn anghofio rhywbeth, a maen nhw'n anghofio yr un peth ar yr un pryd a'i gilydd. Ac un adeg nathon nhw anghofio gwisgo sgidiau, felly oedd pawb yn mynd o gwmpas y lle yn rhaid i sana. Dro arall wedyn, nathon nhw anghofio bwyta, a wedyn mi oedd pawb yn sâl, yn ei gwlau, yn ffonio'r doctor, oedd hefyd wedi anghofio bwyta a fynta hefyd yn sâl, a dim ond wrth i'r doctor weld llygoden fach yn cario darn bach o gaws yn ei cheg, nath o sylweddoli, aha, dyna beth sydd, da ni di anghofio bwyta, felly mi ath drwy'r pentre i gyd ar ei geffyl a'i gert yn deud wrth pobl i gofio bwyta, ac yn dipyn i beth wedyn, doedd pawb yn ôl yn iach. Ond un flwyddyn, mi nathon nhw anghofio y peth gweitha erioed, nathon nhw anghofio am y Nadolig. A tro yma, nid y meddyg ydy arwr y stori, ond merch fach o'r enw Karen. Mae pawb wedi anghofio am y Nadolig, mae pawb jyst yn mynd ati o gwmpas i pethau o ddydd i ddydd. Does na ddim un tŷ wedi lanhau, meddai'r stori. Ac yn yr ysgol, mae'r plant yn dal i ganu Can y Gwanwyn, felly maen nhw wedi anghofio bob peth am y Nadolig. Ac wedyn mae Karen, y ferch fach, mae hi'n 6 oed, a mae hi'n mynd am dro yn y fforest ar ei phen ei hun, fel oedd plant bach yn y 70au, falle. Ac mae'n edrych ar y coed, a wedyn mae'n dod nôl i'r tŷ, a mae'n edrych ar y siswrn, a wedyn o dipyn i beth, mae hi'n cofio, aha, dyma beth sydd, da ni wedi anghofio am y Nadolig, mae'n noswyl Nadolig, a deud y gwir, dydy'r term noswyl Nadolig ddim yn cael ei ddefnyddio yn y llyfr, mae'n noson cyn y Nadolig. Felly, roedd hynny'n neud i fi fel, falle oedd y term noswyl Nadolig yn rhywbeth cymharol newydd allan y 40 mlynedd diwetha i'r Gymraeg. A wedyn, wrth gwrs, beth sy'n digwydd, i trefn arferol nhw ydy rhoid yd ar ben polyn mwyn i'r adar gael rhywbeth da i fita yn ystod y Nadolig. Felly mae Karen, wrth iddi fod wedi cofio'n sydyn bod hi'n noson cyn Nadolig, mae hi'n trio meddwl am ffordd o roi gwybod i bawb bod hi'n noson cyn Dolig, a dyna dy'r peth maen nhw wedi anghofio. Mae rhieni hi allan, felly unwaith eto rhywbeth falle sydd fydda'n anghyfarwydd mewn stori rwan, bod ferch fach 6 oed ar ben ei hun ar ochr y mynydd a bydd ei rhieni hi allan. A dyna ni, mae hi yn penderfynu na'r ffordd gyntaf iddi hi roi gwybod i'r pentre i gyd ydy clymu rhywfaint o yd ar y polyn baner yn y pentre, a wedyn mae adar y to, mae'r driw, mae robin goch a holl adar yn mynd at y polyn i fita'r yd, a wedyn mae'r menwod sy'n gweithio yn y Gyfnewidfa teleffon
eto i ddangos y cyfnod, maen nhw'n tyrru at y ffenest, maen nhw wedyn yn gweld yr adar yn bwyta yr yd ac yn cofio felly bod hi'n adeg Nadolig, maen nhw wedyn yn ffonio pawb, mae pawb yn mynd ati wedyn i baratoi'n gyflym iawn, a mi welwch chi o'r darluniau yma, mae'r hen bobl yn pacio'r anrhegion, mae'r merched yn glanhau'r tŷ, mae'r dynion yn mynd allan i dorri coed Nadolig, a mae pawb wedyn yn llychlynaidd iawn yn cael bath yn y twba cymunedol i fod yn barod at y Nadolig. A wedyn mae Mam Karen yn clymu'r rhuban coch yn ngwallt i merch fach hi ac yn falch iawn ohoni, a mae pawb wedyn. Mae'r Nadolig wedi dod o'r diwedd. Felly dyna'r stori fach ddewises i. Ac mae'n hyfryd edrych yn ôl a meddwl am y cyfnodau yma. Mae'r llyfr yma yn rhan o gyfres, dwi'n gwybod os unrhyw un yn ddigon hen i gofio y gyfres yma, Nico Bach yn newid tŷ, Astrid Lindgren ydy'r awdur yma'n hyn. Mae ambell un arall gen i fi hefyd, yr hen ŵr ar aderyn, eto yn stori sydd yn gyfarwydd falle mewn nifer o ieithoedd eraill a'r darlunio unwaith eto yn hyfryd yn fan hyn. Lena, Lisa yn y frech goch, un arall o'n i'n hoff iawn ohonyn nhw o'r 70au yn y cyfnod yna. Felly dyna newis bach i, ac o'n i wrth fy modd yn cael mynd yn ôl at y llyfr yma, heb i ddarllen ers degawda ac yn hoff iawn ohono. A mae gen i ail ddewis, ond mae'r ail ddewis, dwi'n yn siŵr iawn ydy'r ail ddewis yn mynd i weithio tu allan i'w gyd-destun diwylliannol. Yr ail ddewis gen i ydy Llyfr o Wlad y Basg, llyfr hefo'r cymeriad o Lensero yno fo. Enw'r teitl yr un yma ydy O Lensero Anchon eta Liburu Machicwa. O Lensero, a wedyn Anchon, enw bachgen yw Anchon fatha Antwn, a eta Liburu Machicwa, y llyfr hyd. Nawr, mae O Lensero yn gymeriad hanesyddol, yn ffigwr o'r cyfnod cyn Gristnogol yn chwedloniaeth Gwlad y Basg. A beth sydd wedi digwydd i'r cymeriad yma, cawr, yn gallu bod yn gawr cas iawn yn ei fodolaeth cyn flaenorol o, ond mi nath O Lensero gael ei ail-ddyfeisio ar gyfer y Nadolig yn ystod y 60au, rhyw fath o ran o'r adfywiad diwylliannol ar gyfer Basgeg yn y cyfnod yna, a cyflwyno cymeriadau gwreiddiol neu cynhenid, falle yn wrthbwynt i'r tri gwrdoedd, sef y brenhinoedd, sef yr hyn sy'n cael ei ddathlu yn gyffredinol yn Sbaen felly. Felly mae O Lensero yn gymeriad sydd wedi addwyno lawer iawn wrth gael ei droi yn gymeriad Nadoligaidd yn fan hyn. Ac mae plant Gwlad y Basg, wrth gwrs, maen nhw'n cael, erbyn hyn, maen nhw'n cael 3 set o anrhegion. Maen nhw'n cael anrhegion gan O Lensero, maen nhw'n cael anrhegion ar ddydd Nadolig rwan, achos bod traddodiadau'n dod at ei gilydd, a hefyd maen nhw'n cael anrhegion gan y 3 gwrdoes neu'r brenhinoedd yn nes ymlaen ar ddiwedd cyfnod y Nadolig. Felly nes i ddewis y llyfr yma, achos o'n i'n meddwl fan hyn, wel, tybed ydy llyfrau bob amser yn gallu teithio o un iaith i'r llall, ac ydy'r ffigwr O Lensero yn rhy benodol ar gyfer Gwlad y Basg iddo fo fedru teithio draw i ieithoedd eraill. Felly dyna fy newisiadau fi, beth bynnag. Gai droi rwan at Marta i gyflwyno rhai o dy ddewisiadau di o lyfrau'r Nadolig, a fysa ti hefyd yn codi clawr llyfr glas nebo i ni mewn pwyleg unwaith eto, jyst i ni gael gweld y llyfr wedi cyrraedd. Iawn, mae wedi cyrraedd. Ardderchog. Llongyfarchiadau mawr i ti, Marta, Diolch yn am fawr. gyfieithu hwnna. Da ni'n hynod falch bod hwnna'n ymddangos. Diolch yn fawr am wahodd fi i cymryd rhan yn y sesiwn. Pan wnaethoch chi
ofyn i mi am lyfrau Nadolig pwylaeth, gallu tipyn o broblem i dewis rhywbeth amlwg iawn, ac roeddwn ni'n holi o gwmpas, ac doedd neb yn siŵr iawn beth i'w ddweud. Felly mae'n dangos does dim byd clasurol iawn i blant o ran llenyddiaeth gwlad pwyl sy'n ymwneud â Nadolig. Enghraifft, mae gen i gyfrol o'r enw Storïau Nadolig, Boże Narodzeniowe opowieści, ac mae yna gasgliad o storïau, ac mae yna gan fwyaf, mae yna awduron estron yma, gan gynnwys Dylan Thomas, enghraifft. Ond mae darnau pwyleg sydd yma yn darnau o nofelau neu dyddiaduron o gwirionedd ac yn sôn am pethau reit drist fel yr ail rhyfel byd. Ond, o rwy'n meddwl pam hynny, pam does dim lot ar gyfer blant sy'n gwneud yn Nadolig, ac dwi'n meddwl un o'r resymau dros hynny yw bod gennym ni drafodiad cyfoethog iawn o ran carolau. Felly mae nifer mawr o carolau bendigedig yn yr iaith pwyleg sy'n deud y stori y geni i gyd fel petase, a dyma ble mae'r llenyddiaeth ni mor gryf, dwi'n meddwl. Ond wedi dweud hynny, des i o hyd un llyfr diddorol iawn a gafodd ei gyhoeddi yn ddiweddar. Ac mae teitl yw Opowiadania Wigilijne, sef y storiau noswyl y Nadolig. Nes i camgymeriad ar y sleid, felly nid noson Nadolig, ond noswyl Nadolig. Ac mae'r teitl yn arwyddocaol iawn, achos yng Ngwlad Pwyl, noswyl Nadolig sydd canolbwynt ac uchafbwynt i'r wyl. Ac dyna'r diwrnod arbennig mae pawb yn aros amdano. Felly yn y llyfr yma, cawn ni 12 o stori fyr, ac a hefyd 8 cerdd, felly mae cymysgedd o gerddi a storiau. Ac fel ydych chi'n gallu gweld, mae lluniau hyfryd, lluniau eitha swynol yno gan dwy artist gwahanol. Ac y syniad y llyfr, dwi'n meddwl, oedd casglu testunau sy'n dangos sut dyn ni'n yng Ngwlad Pwyl yn dathlu yr wyl, felly rhywbeth sydd a byddai plant Gwlad Pwyl yn cyfarwydd â fo. Ac mae popeth yn troi o gwmpas y noswyl Nadolig. Byddwn ni ddim yn siarad llawer am dathlu noswyl Nadolig, achos mae cymaint o drafodiadau yno, byddai'n cymryd gormod o amser, ond jyst yn fyr iawn, wel, canolbwynt y dathlu yw swper arbennig, mae teulu yn cael gyda'n gilydd, mae yna 12 bryd o fwyd yn y swper, ond does dim yn cynnwys cig yn ddiddorol. Ac wedyn, neu cyn y bwyta, mae yna defod arbennig o chrannu o pwadeg, felly fath o afyrchiaden, fath o bara cymyn. Mae aelodau o teulu yn torri gyda'n gilydd, ac wrth gwneud hynny, byddwn ni'n rhoi dymuniadau gorau, neu weithiau dyn ni'n gallu siarad am maddau o gilydd unrhyw beth drwg a digwyddodd yn ystod y flwyddyn, felly mae hyn foment bwysig iawn yn y flwyddyn. Wedyn ar ôl y bwyta, dyn ni'n mae anrhegion yn ymddangos o dan y coeden pan ydy'r plant mewn stafell nesaf. A pwy sy'n dod gyda'r anrhegion? Wel, weithiau Sion Corn, weithiau Angel, mae dibynnu ar Chranbarth o Wlad Pwyl. Ac wedyn mae llawer o bobl yn mynd i offeren hanner nos, a dyna'r diwedd y dathlu Nadolig mewn ffordd, a tra bod pawb yn canu carolau gyda'n gilydd a cymryd rhan yn yr offeren. Felly mae llyfr, dwi'n siarad amdano yn adlewyrchu hyn i gyd, yn dangos sut mae pobl yn paratoi
ar gyfer yr wyl. Ond mae pob awdur yn gwneud hynny mewn ffordd gwahanol ac yn dangos Nadolig o safbwynt gwahanol. Enghraifft o safbwynt anifeiliaid. Achos yng Ngwlad Pwyl mae 'na gred sy'n dweud bod anifeiliaid yn gallu siarad noswyl Nadolig ac yn yr hen dyddiau roedd pobl yn arfer mynd i feidy enghraifft a chrannu o pwatig a chrannu'r bara gyda'r anifeiliaid yn gobeithio bydden nhw'n siarad. Nes I drio gyda fy chrwban ond dwedodd dim byd erioed. Felly, safbwynt yr anifeiliaid, hefyd mae yna stori am addurniadau goeden, felly fath o Toy Story sy'n disgwyl yr oel. Mae yna stori am angel sy'n dod i'r farchnad. Felly, fi hoff storiau yw rhai sy'n rhywsut cyfosod safbwynt plant ac oedolion ac dangos mae oedolion weithiau yn colli ystyr go iawn Nadolig rhywsut ac mae rhaid I blant achub I dyf. Mewn fi hoff stori dwi'n meddwl mae yna ferch sy'n breuddwydio am gwneud caceni sinsir gyda'i fam ac mae ferch yn casau Nadolig achos mae mam yn flinedig bob tro, mae mam yn nerfus achos mae hi'n gwneud y 12 pryd o fwyd a phopeth arall. Ac wedyn mae'r ferch yn mynd yn sâl ac yn pasio'r salwch i'r teulu I gyd, felly yn y diwedd maen nhw'n unig gwlau ac dydyn nhw ddim yn gallu cael swper, maen nhw'n just symud coeden at y gwlau a gwneud caceni sinsir yn y gwlau ac mae'r ferch mor hapus a dyna'r Nadolig gorau iddi. Felly dyna'r llyfr dwi'n meddwl byddai'n werth ei gyfieithu falle, tra bod ni'n siarad am chryngwladori profiadau y darllen, felly dangos I blant sut mae'n edrych mewn gwlad eraill, yn enwedig gan bod cymaint o plant Hwyleg yn Nghymru ac falle bod plant Cymraeg mewn cyswllt gyda'r plant o wlad Pwyl hefyd. Dyna popeth dwi eisiau dweud. Diolch Martha, a yn sicr mae'r pwynt Ti'n neud ar y diwedd yn fanna ynglyn â plant mewn teuluoedd Pwyleg sy'n cael eu magu yma yng Nghymru a creu'r cyswllt rhwng y ddau ddiwylliant yna, rhwng stori o wlad Pwyl ond yn cael ei adrodd yn yr iaith Gymraeg. Mae yna rhywbeth deniadol iawn yn fanna, dwi'n meddwl, hefyd yn does? Ie. Ond mae storiau o ran y cynnwys, maen nhw'n reit gyffredinol. Maen nhw'n siarad am bethau reit gyffredin, emosiynau a'r problemau sydd yr un pethau mewn y dwy wlad. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn. Dewis diddorol iawn yn fanna. Ga I droi rwan at Marion. Marion, wyt ti wedi dod â dewisiadau difyr hefyd ato ni heddiw. Gei di wneud I gyflwyno dy ddewisiadau ni os gwelwyd yn dda? Helo, siamai. Dwi wedi dewis dwy stori sydd yn agos iawn at anghalon I ac sydd erbyn hyn wedi cael eu mwynhau gan o leia 2 genhedlaeth o Almaenwyr ac sydd wedi goroesi un o'r Almaen ac wedi ffindio cynulleidfaoedd newydd. Felly maen nhw'n glasuron erbyn hyn a am wahanol resymau. Be sy'n gyffredin yw, yn y 2 stori anifail sydd yn y canol, sy'n ffocws. Un yw'r carw, yr Hirsch Heinrich, sydd wedi cyrraedd rhyw zoo yn yr Almaen mewn tref ganolig, fel medda'r awdur yn yr haf, ac wedi mwynhau y plant, mwynhau'r ymwelwyr, ac yn enwedig rhyw ddosbarth o blant sy'n dod gydag athro tena a hir ifanc, a llawr y chwerthin, a chanu, ac maen nhw'n rhoi moron i'r carw, ac mae'n mwynhau hyn yn fawr iawn. Ond fel daw'r hydref ac yn o'r geia, mae llai a llai o bobl yn dod ac mae'r carw Heinrich yn unig.
Felly, ar noswyl Nadolig, mae'n penderfynu gadael ac heglu hi nôl i China. A dyma lun ohono fe. Ac mae'n neud ei ffordd drwy'r goedwig. Mae'n cwrdd ag anifeiliaid eraill a cheisio wneud ffrindiau gyda nhw. Ond maen nhw'n anifeiliaid gwyllt. Dyn nhw ddim yn cymryd llawer o sylw ohono fe. Mae'n mynd heibio pentrefi. Mae hyd yn oed yn cael bwyd. Mae yna grŵp o blant sy'n canu yn cario coeden allan i'r goedwig i roi bwyd i'r anifeiliaid gwyllt ac mae'n bwyta gyda nhw. Mae'n cwrdd â nhw, ond ac yno maen nhw'n gadael eto. Felly mae'n unig. A mae'n cerdded trwy'r pentrefi eto. Mae'n edrych trwy'r ffenestri a rhealtwch y plant a'r neiniau a theidiau a'r teuluoedd yn dathlu. Ac mae'n teimlo'n unig iawn. Ac stori am ffindo ffordd yw hyn. Felly mae'n penderfynu dychwelyd i'r sŵ, ble mae'r anifeiliaid eraill a'r cipar yn becso'n barod ac mae'n neidio dros y ffens mewn i'r sŵ eto ac wel ar ddydd Nadolig mae'r dosbarth o blant yn dod a maen nhw'n canu iddo a mae'r athro tal a thena yno eto. Felly mae'n hapus ac mae wedi sylweddoli bod yna olau ar y gorwel, bod y plant yn mynd i ddychwelyd ac mae dyna yw ei gartre fe. Felly stori am ffindio ffordd a beth sy'n mor arbennig am y llyfr hwn, fel am llyfrau eraill o'r tîm na, sydd wedi sgwennu'r geiriau a gwneud y lluniau. Maen nhw'n glasuron oherwydd y darluniadau eraill, y darluniadau, y llyfrau eraill. Ac nes i ddarllen nhw fel plant ac wrth gwrs mae fy mhlant i wedi cael ei magu mewn tair iaith a dweud y gwir. Ac y llyfrau hyn oedd yn ffordd o gadw'r Almaeneg yn fyw iddyn nhw. Mae yna lyfrau hefyd am yr wli bach, yr wli bach, der kleine wli, am cwningod, ac maen nhw gyd yn rhywbeth o mwys wersi, ond maen nhw'n hyfryd. Yr ail lyfr dwi wedi dewis oherwydd, a dweud y gwir, fi'n cofio fe fel drama radio neu fel record. Ac teitl y llyfr gwreiddiol a sgwennwyd yn 1946 gan yr awdur a'r dramodydd Almaeneg Friedrich Wolf yw Die Weihnachtsgans Augusta, Gwydd Nadolig Augusta neu Gustia. Ac mae hon yn stori holl o wahanol sy'n mynd â ni i gartre dosbarth canol a dweud y gwir, i gartre Luitpold Löwenhaupt, rhyw fath o bryn terfel Almaeneg sydd ar ddiwedd mis Tachwedd wedi prynu gwydd byw i fynd ag i gartre a bwyta hi noswyl Nadolig. Nawr, wrth gwrs, dydy pethau byth yn mynd fel maen nhw i fod i fynd i Luitpold, ac mae plant y teulu, Ellen, Gerda ac yn enwedig Peter bach sy'n 4 blwydd oed yn cwmpo mewn cariad gyda'r gwydd na. Ac mae hi fod i fyw yn y selar, ond mae hi'n cysgu'n gwely Petele. Mae Petele yn cael lot o sgwrs gyda hi. Ac beth sy'n hyfryd fanna yw, chi'n clywed llais plentyn bach, ond chi hefyd yn clywed llais y gwydd sydd yn y drama radio, yn y record, sydd i gael yn rhad ac am ddim ar YouTube, yr un gwreiddiol. Mae Gustia'n siarad is-Almaeneg. Mae hi'n siarad fel rhywun o ogledd pell ar Almaen, a mae hyn yn hyfryd hefyd. Mae hi'n gweud pethau fel Lass mich in Ruhe, ich will in mein True, sydd yn, chi'n clywed llais gwahanol Almaeneg fanna. Ac yn y pen draw, sneb yn gallu lladd hi, felly maen nhw'n ceisio rhoi tabledi cysgu iddi hi ac yn plio hi. Ac mae hi'n deffro eto. Felly nawr, mae pawb yn llefain ac mae Luitpold Löwenhaupt yn gorfod rhoi mewn. Maen nhw'n gwaith siwmper mawr gwyn iddi hi.
ac mae hi'n cael byw fel aelod o'r teulu. Ac ar noswyl Nadolig, mae pob beth yn gweithio hyd at y Nadolig fanna. Ar noswyl Nadolig, mae Liwtpold yn gofyn i'r plant beth yw'r anrheg Nadolig gorau. A maen nhw'n gweud, gwstia. Ac unwaith eto, mae'n stori am newid agweddau, am gwneud ffrindiau mawr, ac am roi anifail i ganol stori. A beth sy'n ddiddorol yw, oedd y merch, dyn ni'n gwrando ar y stori, a mae'n stori chi'n gallu ymgasglu'r teulu ar bnawn dydd Sul yr Advent, ac pawb yn gwrando ar yr un stori. Ac oedd Elsie fy merch yn dweud, Mam, mae fel stori i wneud, chi'n llysieuwr. Doedd dim llysieuwyr yn yr Almaen pryd hynny, sy'n ddiddorol iawn. Ond mae o jyst yn stori hyfryd sy'n twymo'r galon ac sy'n dod â'r teulu at ei gilydd. A dyna beth mae llyfr Nadolig clasurol Almaeneg yn gwneud. Wrth gwrs, i ni yr Almaen, mae cyfnod yr Advent yn bwysig iawn. Mae'r dathliadau ac mae'r synhwyro tawel yn dechrau ar yr Advent cyntaf, ar y dydd Sul yna. Ac wrth gwrs heddiw, dydd Sul, yr ail dydd Sul yn yr Advent, y 6 o Rhagfyr, heddiw yw Nicolaws. Felly mae fy mhlant i, maen nhw'n rhy hen, really, maen nhw wedi cael anrhegion bach bore yma. Wrth gwrs, mae plant Almaeneg yn cael anrhegion dwywaith, unwaith ar y 6 o Rhagfyr pan mae Sant Nicolas wedi dod heibio, ac unwaith ar noswyl Nadolig pan mae Sion Corn neu yr Angel yn dod heibio hefyd. Felly 2 lyfr sydd yn glasuron am wahanol resymau. Un am fod cymaint o ddeialog bywiog ynddo fe, a chi'n gallu clywed popeth, neu chi'n gallu gwrando arno fe, a'r llall oherwydd bod y darluniadau a'r stori yn gweithio mor ffantastig gyda'i gilydd. Diolch yn fawr iawn, Marion. Maen nhw'n llyfrau hudolus, mae'r gwaith celf hefyd yn arbennig fel da ni wedi gweld mewn cynifer o'r enghreifftiau heddiw, a gan gynnwys rhai o'r enghreifftiau Cymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod Leri Tecwyn yn ddarlunydd arbennig iawn, ac yn ifanc iawn hefyd ar ddechrau i gyrfa. A Marion hefyd, yn y straeon wyt ti wedi dewis, ti hefyd wedi yn atgoffa ni o bwysigrwydd llyfrau llais hefyd, a rôl mae llyfrau llais wedi chwarae dros y degawdau mewn sawl diwylliant. Ac mi fydda fo'n hyfryd o beth i gael rhagor o gyfleoedd fel hyn i wrando ar lais y cymeriadau yn dod drwodd hefyd, a'r defnydd o wahanol dafodieithoedd Almaeneg hefyd gen ti yn fanna, ond llyfrau hudolus iawn. Diolch yn fawr iawn. Sian, gai droi yn ola ata ti i gyflwyno dy ddewisiadau di. Dwi'n gwybod ti'n darllen nifer o ieithoedd ac yn fam i blentyn sydd siŵr o fod yn mynd i gael ei fagu wedi amgylchynu efo llyfrau a straeon o sawl diwylliant. Be di dy ddewisiadau di ni heddiw? Wedi bod yn anodd. Dwi wedi canolbwyntio ar un iaith. Mae gen i lyfrau Eidaleg i chi, ond gwn i drip bach i'r Ffrangeg falle ar y diwedd. Ond falle gychwyn, mi soniau cyn i'r mab Ewen gael ei eni. O'n i'n lwcus iawn, gysi lot o lyfrau gan ffrindiau. Mae bobl yn cael cyn genedigaeth. A ffrind yn dweud, os oes rhaid i chi roed anrheg, rhowch lyfr i blentyn o'ch iaith chi. A dyma'r llyfrau yma'n dod mewn Rwsieg a Pwyleg ac Eidaleg a bob math o ieithoedd. A da ni'n darllen nhw rwan. Dwi'n darllen ac yn cyfieithu y lluniau ac yn dehongli, ond mae wedi dysgu lot i fi am faint o stori sydd yn cael ei roed i blentyn drwy'r lluniau. A faint o ofod sy'n yna unrhyw iaith wedi ni greu o'i gwmpas o. Os ni'n argymell i unrhyw un wneud hynny, mae cael llyfr plentyn dych chi ddim yn ei ddallt yn beth gwych iawn. A llyfrau heb iaith o gwbl hefyd. Dwi wedi canfod lot o lyfrau fel yna. Ond, gan i droi at yr Eidaleg.
Reit, dwi'n mynd i gychwyn efo Il Pacchetto Rosso, y pecyn coch. Mae hwn yn lyfr gan Gino Alberti, a mae'r lluniau gan Linda Woolsgruber. Maen nhw'n lyniau hudolus, falle chydig bach yn hen ffasiwn. Dwi'n gradur yn bach yn hen ffasiwn pan mae'n dod at lyfrau plant, dwi'n meddwl. Y sefyllfa sydd gynnon ni yn y llyfr hyfryd yma ydy bod y pecyn coch yn cael ei drosglwyddo o berson i berson wrth i rywun droi i dudalen newydd. A da ni mewn pentre, mynyddig, yn y geia wrth gwrs, a mae'n bwrweira. A mae trosglwyddo'r pecyn yma fel rhyw rodd o ole. A da ni'n gwybod beth sydd yno fo. Mae'n cael ei basio ymlaen, a roed ymlaen, a roed ymlaen. A da ni'n dod ar draws trigolion y pentre yma yn y foment arbennig yma o roed. Ac wrth gwrs, beth sy'n bwysig am y llyfr a neges moeswers y llyfr ydy mae'r rhoi sydd yn bwysig. A beth sy'n digwydd ar y diwedd ydy mae'r ferch fach yma. Anna, mae hi'n gofyn i'w nonna a nain beth sydd yn y pecyn. A mae nain yn dweud mae hapusrwydd a lwc dda sydd yn y pecyn, ond bod ni ddim i'w agor o. Ac dyma ni lyfr syml iawn, efo lot o ofod yno fo. Ac mor wych ydi o i ni yn yr iaith Gymraeg i gael llyfrau dwyieithog, i gael yr iaith Gymraeg a'r iaith Saesneg ar y dudalen. Weithiau, da ni yn gwneud hynny ac yn colli gofod. Mae'n hyfryd, dwi'n meddwl, bod balans tudalen a bwriad yr artist gwreiddiol yn galluogi ni weithiau, tudalen bron yn wag, a bod ni'n defnyddio yn dychymyg yn hunain yn arbennig pan da ni wedi cael yn procio digon gan y lluniau da ni'n derbyn i wneud hynny. Mae jyst yn anfon i'r cyfeiriad yna. Dyna'r llyfr cyntaf. Ac yn ail, falle llyfr i oedolion fwynhau darllen hefo'u plant yn arbennig. Storia di Goccia e Fiocco. Felly, hanes Goccia, sef diferyn, a Fiocco yn blianeira neu plien. Mae hwn yn lyfr gan Pier Domenico, Bacalario a'r lluniau gan Alessandro Gatti. Mae Alessandro Gatti yn goenwog yn yr Eidal am ddarluniau gwirioneddol anhygoel. Be sy'n arbennig am y llyfr yma ydy, mae hanes y blianeira yn dod o un ochr i'r llyfr, a ydych chi'n droi o drosodd ac ar diniweired, a ydych chi'n siarad, ydych chi wedyn yn cael hanes diferyn a'r blianeira yn cyfuno, a wedyn maen nhw'n cwrdd yn y canol. Ac felly beth sy'n digwydd ydy mae'r diferyn nid o ddŵr ond o inc du yn damweiniol yn disgyn o ffenest artist. A mae'r diferyn ma'n drist achos bod o ddim yn mynd i dderbyn y bywyd artistig oedd wedi gobeithio amdano fo. Wedyn mae yna siom. A wedyn yr un peth efo'r blianeira, mae'r blianeira wedi bod yn edrych ymlaen at Dolig ac yn gwahanu o'r cwmwl ac o'r diwedd yn mynd i lanio ac yn edrych o gwmpas sut a lle mae'r blien yma yn mynd i lanio, ond mae'r ddamwain yn digwydd o'r du a'r gwyn yn cwrdd. Wedyn mae'r llyfr cyfan agor allan fel hyn, a ydych chi'n gweld mae'n bedair tudalen wedyn enfawr yn dydi o waith celf hynod lws o'r math o beth os ydych chi'n gallu treulio hydoedd yn edrych arno fo. A felly dwi'n teimlo hefyd yn defnyddio hynny fel lle i drafod beth yw cwrdd yn y canol, a falle sut fath o waith celf falle ni wneud ydi ysbrydoli gan hwn. Ond falle reswm arall pan bod fi wedi dewis y llyfr hwn. A dwi ddim wedi sgenno ni ddim copi o'r llyfr, a dwi wedi weld o gan ffrind a mae o ar ei ffordd, ond y rheswm falle o'n i'n teimlo bod rhaid i fi gafel ar y llyfr yma oedd bod o'n atgoffa fi o'r llyfr plant nes i ddisgu mewn cariad efo fo fel oedolyn gyntaf. Ac oedd y llyfr hwnnw yn lyfr gan awdures Eidaleg sydd bellach yn byw ym Mharis o'r enw Beatrice Alemania. A
dwi'n berchen popeth gan Beatrice Alemani ers hynny. Yr llyfr hwnnw oedd Storia Corta di una goccia d'acqua, felly l'histoire d'une goutte d'eau yn Ffrangeg, hanes byr diferyn o ddŵr, a mae'r diferyn yn disgyn o'r tap. A dyma y syniad od ma o rhaid hanes rhywbeth fysa ni ddim yn disgwyl bod gynno fo hanes o werth i rannu. Ac yn y llyfr hwnnw, sydd eto yn anhygoel o ddlws, da ni'n dilyn bywyd anturus iawn y diferyn dŵr yma. A dwi'n meddwl bod troi yn dychymyg at bethau angofiedig yn beth da i ni wneud fel oedolion ac i dreulio amser yn gwneud. A mae Beatrice Alemania yn enghraifft o awdures sydd yn dalentog tu hwnt hefo geiriau yn ogystal ac yn weledol. Mae gen i hi gyfres, da ni wedi bod yn sôn am gyfresu, Le Pulcette, y pryfyd bach yma. Mae gen i hi un nadoligaidd hefyd sydd yn canolbwyntio ar y pryfyd bach yma yn anghytuno y ffordd dylen ni ddathlu Nadolig. Ac wrth gwrs maen nhw'n dod i'r canlyniad. Dwi'n bwys beth ydych chi'n gwneud cyn bod chi'n treulio'r amser efo bobl ydych chi'n caru. Dwi wedi rwsyd yn y gilydd ffitio trydydd i mewn yma hefyd. O gwych, diolch yn fawr, Sian. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael gymaint o wahanol straeon a gymaint o wahanol lyfrau nadoligaidd wedi cyflwyno yn y sesiwn yma. Ond mae'r darlunio, mae pawb wedi dewis llyfrau sydd wedi darlunio yn hytrach na nofelau falle i ddarllenwyr hŷn. A mae hynny falle oherwydd bod swyn yn Nadolig a'r mwynhad mae rhywun yn gael, a'r cyffro mae rhywun yn gael adeg yn Nadolig, a rôl mae llyfrau'n chwarae'n rhan o hynny, yn rhywbeth sydd yn fwy nodedig i blant ifanc falle, a mae o hefyd yn gyfle fel mae sawl un wedi deud, lle mae yna lyfr sydd yn canolbwyntio ar y Nadolig yn rhan o gyfres ehangach, a bod hynny'n agor y drws yn aml iawn i'r gyfres ei hun, a bod rwy'n yn cael mwynhau y darlunio a'r ffordd mae'r darluniau yn cyfoethogi'r stori gymaint. Cyn i ni ddod i derfyn, dwi'n yn gwybod oes yna unrhyw un o'na chi isio deud gair am unrhyw un o'r llyfrau mae pobl eraill i ddewis, neu rhywbeth bach ychwanegol amdan eich llyfr eich hun? Sa rwy'n yn neidio? Mae Marion efo sylw bach i wneud. Marion? Yn dod nôl i'r darluniad a'r darlunio, nes i wir fwynhau edrych am y bleima boc. Oedd y llun na yn anhygoel ac nad oes gen i blant yr oedran na bellach, falle bydd wyrion un diwrnod, byddai'n prynu copi o hyn. A dwi'n meddwl bod, wrth gwrs mae darluniadau yn bwysig iawn, a fel oedd Sian yn dweud, weithiau does dim angen cymaint o destun, jyst i gadael lle i'r darluniadau, hyn sy'n sbarduno dychymyg plant ond fe. Ac a dweud y gwir, dyna pam o'n i'n hoffi Difain Atgans Augusta fel drama i'w glywed. Oherwydd mae hyn unwaith eto yn gadael lle i'r dychymyg chwarae rôl, lle i ni ddychmygu'r cymeriadau. Mae hefyd wedi cael ei wneud mewn i ffilm, ond chymod, mae ffilm, mae popeth yno i chi. Pan chi'n darllen neu edrych ar llun, neu chi jyst yn gwrando, chi'n gallu dychmygu'r gweddill a chi'n gallu wneud eich stori hun. Ac dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig iawn i blant yn enwedig. Diolch, Marion. Myrddin, beth sy'n fyny fyna? Elin, nes di gyffwrdd ar rhywbeth diddorol iawn wrth sôn am y cymeriad y cawr yma o Wlad y Basg. A nes di awgrymu falle bod yna amball gymeriad, amball traddodiad yn rhy genedlaethol, yn rhy ddwfn yn mhrofiad y wlad arbennig yno, lle bod yn rhan mor gynhenid o'i diwylliant nhw na fysa fo ddim yn croesi Ffiniau. Ond dwi'n meddwl beth da ni wedi gael, a diolch yn fawr iawn i bawb ynde, dwi'n meddwl bod mae wedi bod yn hyfryd ymweld â'r gwahanol wledydd a'r gwahanol gyfrola yma, ydy yn arbennig rhywbeth fel y Nadolig. Mi fedrwn ni gyd
uno yn yn dathliadau yn hunan, achos da ni gyd yn gyfarwydd a be ydi gwyl, ystyr gwyl y Nadolig ag ati. Ond mi fedrwn ni hefyd werthfawrogi yn gwahanol ddiwylliannau. A dwi'n meddwl bod yn yn wych iawn iawn, a dyna holl ddiben ynde, cyfieithu a addasu testunau o un wlad i'r llall. Da ni'n cael dathlu yn gwahaniaethau hefyd, a hynny mewn ffordd greadigol hyfryd iawn iawn, ac mae'r cyfrolau yna sydd wedi cael eu cyflwyno yn wirioneddol yn apelio at heina hefyd. Diolch yn fawr iawn i bawb. Diolch, Myrddin. Sian, mae dy lawn di fyny hefyd. I ddeud ia, diolch, Myrddin, dyna dwi'n meddwl, dwi wedi bod yn teimlo wrth gwrando ar bawb yn ymateb i'r cymeriad y cawr na'n arbennig ar syniad yng Ngwlad y Basg bod na gyfle i gael anrhegion dair gwaith. Achos bod traddodiadau cynhenid ac yna y rhai da ni'n dueddol o ddathlu achos bod nhw yn rhai pwerus cenedlaethol rhyngwladol. Ond dwi'n meddwl wrth gyfieithu, falle, un o'r pethau chwilio amdanyn nhw ydy bod ni'n gallu derbyn yn hunan bod nhw ddim yn rhai hawdd, bod nhw ddim yn llyfrau hawdd i'w cyfieithu, bod nhw yn cyflwyno traddodiadau sydd yn llwyr estron ac yn od, a bod odrwydd yn beth da, yn arbennig efo rhywbeth fel Nadolig, achos mae yna dipyn bach gormod yn dwys, o felly fel hyn dyn ni'n gwneud hi, a dyna ni. Mae bywyd yn gymaint cyfoethocach os yn blant ac yn oedolion, da ni'n gallu gweld y ffyrdd amrywiol eraill mae bobl yn dewis dathlu, a mae hynny'n golygu bod pwyslais yn cael ei roi ar ddyddiau hollol wahanol yn ogystal â'r bwydydd anhygoel o'n i'n rili mwynhau clywed amdanyn nhw'n Gwlad Pwyl er enghraifft. Dwi'n meddwl, swn i ddim mwynhau fel plentyn tas o'n i'n gwybod mwy am y math yna o beth. Felly odrwydd, croeso i odrwydd. Ia, yn union, achos fel o'n i'n deud pan o'n i'n cyflwyno fy llyfr o Swedeg ynglyn â pentra yn Norwy, hynny di, o'n i'n darllen hwnna fel llyfr a Cymraeg oedd iaith y llyfr, a doedd ddim rhaid iddo fo fod yn Gymreig chwaith, oedd o just fel a stori sy'n aros efo rhywun am amser hir. Lefi, wyt ti isio ymateb? Ie. Ie, un peth byr iawn, jyst i weid, rhywbeth i ystyried, gan bod pob llyfr sy'n cael ei gyhoeddi'n Gymraeg yn cael grant, neu llyfr wrth y Cyngor Llyfrau, ond nid oes modd rhoi cap ar y nifer o lyfrau sy'n cael eu haddasu o'r Saesneg, sy'n rhoi cyfle i ieithoedd eraill, ond hefyd yn rhoi mwy o gyfle i'r llyfrau gwreiddiol. Felly, bod y balans yn hollol anghywir, ond mae'n modd wneud rhywbeth am hynny yn eitha syml. Rhywbeth i feddwl amdano fe. Ie, wel mae'r adroddiad yn cynnig nifer o argymellion, ac un o'r argymellion ydy amlygu bod system yr Cyngor Llyfrau yn caniatáu i ieithoedd heblaw Saesneg fod yn ieithoedd i'w cyfieithu ohonyn nhw, ac i drio gweithio tuag at ffyrdd o hyrwyddo ag annog cyfieithu o ieithoedd heblaw Saesneg. A yn y Gyfnewidfa, yn arwyddau'r ni ydy cyfieithu Cymru darllen y byd. Ac mae hynny yn symbol o'r cyfnewid, dwi'n meddwl, sydd yn gallu bod yn fanteisiol iawn wrth fynd i chwilio am deitlau mewn ieithoedd eraill, bod rhywun hefyd yn mynd â'i teitlau i hunan i'r farchnad ryngwladol yna. Ac i lyfrau o Gymru gael teithio hefyd yn ogystal â ni fedru cyfoethogi'n profiadau darllen ni drwy gyfieithu o ieithoedd ac addasu o ieithoedd heblaw Saesneg. Marta, os gen ti, cyn i ti fod yn dymuno Nadolig llawen a flwyddyn newydd dda i ni ymhwyl, ac os gen ti sylwadau i wneud i gloi? Dim ond, dwi'n edifaru'n fawr iawn, dwi ddim yn siarad Eidaleg i darllen y llyfr hyfryd yma, roedd Sian yn sôn amdano. Diolch yn fawr am gallu, am chroi cyfle i mi i chrannu'r llyfr yma, ac roedd diddorol iawn gael gwybod am faint o lyfrau diddorol sydd yno. O, diolch. Felly,
neu di ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i ni yn Pwyleg, Marta. Diolch yn fawr iawn i ti am gyfrannu'r sesiwn heddiw. Diolch yn fawr. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Diolch. Sian, wyt ti'n mynd i ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i ni, achos da ni'n diolch yn fawr iawn i ti hefyd am dy gyfraniad heddiw. Wedi bod yn bleser, diolch yn fawr, ac eto i ategu. Dwi'n meddwl dyna gyfoeth sgwrs fel yma. Mae gen i restr hwn o bethau dwi eisiau mynd allan i brynu. A pethau o'r 70au na ballwn ni ddim brynu. Gawn ni heini yn ôl yn y wasg, os gwelwch yn dda. Felly o'r Eidaleg fo Nadolig, ac wrth gwrs Ffrangeg Cyfnewid i bawb. Diolch. Diolch yn fawr i ti. Marion, diolch yn fawr iawn i ti hefyd am dy gyfraniad heddiw. Da ni wedi mwynhau dy sylwadau di a dy ddewisiadau di. Wyt ti hefyd yn mynd i ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i ni? Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr, wie wir in Berlin sagen. Dyna beth dyn ni'n gweud yn Berlin. Ta-da! Ta, diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n mynd i jyst dweud Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda mewn Basgeg. Sorionak eda wrteberion. Mae sorionak yn un defnyddiol iawn. Llongyfarchiadau di sorionak. Lle chi ddeud o adeg pen blwydd Dolig unrhyw amser. Felly, os da chi am ddysgu un gair mewn Basgeg, mae sorionak yn un defnyddiol iawn. Diolch yn fawr iawn i Myrddin ac i Lefi hefyd am gymryd rhan yn y sesiwn heddiw ac yn arbennig hefyd diolch i Cari am dy ddewisiadau di ac am liwio hwn hefyd. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael mwynhad. Dwi'n gobeithio ymhen blwyddyn, os fyddwn ni'n cynnal sesiwn debyg eto, y byddwn ni falle yn gweld naillai cyhoeddiadau newydd neu egin prosiectau i gyhoeddi mewn Cymraeg o ieithoedd eraill, a hefyd bod na lyfrau o Gymru wedi gallu teithio, llyfrau blant a phobl ifanc wedi gallu teithio i ieithoedd eraill hefyd. Felly, darllen y Dolig, cyfnewid llyfrau Nadoligaidd rhwng Cymru a'r byd. Da ni'n gorffen rwan drwy i ni gyd ddymuno hefo'n gilydd, os gwelwch chi dda, gyda'r microphones ymlaen, Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Da. Diolch yn fawr iawn. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen.